Tong thapa hasini kong nang mani. Lamsuga hina ai kapangni tripri takhukte bukuro kapangni tripri takhukte bukuro norok social media je borok krungi tongne borok kaham klaino sawi mankna tiprasa bai tiprasa rokno unpati rnani bagai social media o kaisa virus hai khlai khorokni khorok tham kaisa team samung tangai tongo waisaba tipramothani adong rokno bukha sabainani bagai bubagrani YTF ni adong wino bubagrano jori wi lukurokno phunugo bubagrani mangpli sawi ro abo hai dijen khlaino CPIM ni manik sarkar bai Chaudhary ni mangpri soksamani bo Kaponi tripri takhukte bukhoro yakong sani yaksi kongba se baksa ngya bopte hai klai 12 lokho ni slai phono tipra sak bangrok baksa ngai aboto belai kok puthukse kaisa kok belai khino srai awokhe abo tipra motharok jesek phono BJP by alliance engjagya nei sa phono u kok belai no srai tipra motha BJP by alliance engjagno ahai akarei cabineto borong nang Onimesh Debarma thangsoi glak khamong ti minister of state bo ahai no borong nang Suketu Debarma englak khamung Alliance mani sikring ke obo jibono phano nya ukokno jesek phano tipramothani bororo gosia phanong thung sajaya phanong thung hai phano obo alliance mani kokno kalayo Opte Haiklaino Buskangni Zorawo Tipramotha Anroso by Panong Thung Pordo Bubar by Panong Thung Bubagrani candidate Jesuk Pano Basa Thung Haipano East Lok Sobani Bu Kaplai Nai Bubagrani Chongjak Botomungno BJP Ingri Bud Basa Pano Eba Keba Tipramothani symbol by Bud Basa Pano Piaba Kabangkup Sep Tongo BJP ni symbol by Bud Basa Nani Ukebo Tamni bagi hingke 6 mon jora eba keba nokha tal dog jora tipramotharo munsa phano movement khlai manya awni bagi loksabaw bo aino bubagrani chongjagno jesike phono kplai nai tipramotha effect ingya u nokha tal dog ni sekang tiprasarok jesik phono tipramothano sabainani chaitok thung hai phono u nokha tal dog sekang sabai manya De bubagrano soksawino YTF ni bukha sabainani bagai poster robo norok nokhana iko naidi porina naidi obo tripri khorang sana musogo obo udru budru sanamnani bagai siminche nei tripri khorang wanchugo khapani tripri ta te bukro obo sana thanga ke tripri khorang bubagrano ebakewati pramothano chuba wis kok samani kokya piaba je tongmung lupurok nugui tongo ukok belai kheno srai tipramothano sabainani bagai bodol dolsa samung tangaino tongo Tawni bagai ke mangpri sognai aborok ni mukhang kebo phumugui eba khaba a thaini borok nei sinemu ruwi sokmani rei tumuno sini jakhan ke butok khaijana kini jagai mukhang nugra gya apta haiklaina bubagrani mangthom sanamui sogui kok saprubo ahaino lukurok khorang sinui manya tei klai khorang obo effect rei jakha dogari khasuna bisas khai tomani tabre supai bisas khaimandia maharaj supai bisas khaimalia nu image snogi dok hangangkai sing sarati pani pro roma song amno kokosaro naro bosung haike yakar siri sung yakar hatini ni sini Tabuk tei rang kebang sebayai fatar hasteo thangai paramedical porina nanglak Rajakhor Agartala notongo paramedical training ni shep GT Institute oro expert teacher rock by diploma tei degree course khlai rejago tabu diploma course tei degree course ni admission ni samung ngai tongo tei kaisa koktoma kahamungkha tabu arts tei commerce ni srwngnai jik songbo o course khlai mannai diploma course ni bagai class 10 tei degree course ni bagai class 12 pass khlaijak engna nangnai abono karibo GT Institute o tongo medical laboratory technology operation theater technology radiology and imaging technology dialysis technology course akorok hangke tei tamni leri tong tinino register khlaidi Chini ni kumangkha BIP Road Gurkha Basti Agartala Chini Kokduk number angkha 8974558881